tiba-tiba bocil waktu ngeliatin orang main HP. Lagi main apa bang? Pakai hero apa bang? Ini musuhnya jago gak bang? Emang skillnya apa bang? Bang, pinjam HP boleh gak? Bang, di HP-nya ada game apa aja bang? Coba lihat dong. Ya nggak ada gamenya. Ya bang, pakai skillnya. Itu kerumput bang. Ya mati kan dong, nggak bisa main lu bang, goblok.